Mày đang lo ta xuống mà. Sẽ ghiền xuống còn chưa. Chính là xuống mà bằng.